ziwa ye rwali. Ngwambiyo swahaba, احمل علي. Nidjuse wonrihe ni rwali. Ye swahaba ula handisolela, Abdurrahman Auf. Hamba, يا أمير المؤمنين، أأحمل عليك؟ أو أحمل لك؟ أحمل عليك؟ أحمل عليك؟ أو أحمل علي، أحمل لك؟ أو أحمل عليك؟ Ngumuziso. Karadhibu mtukufu Amiril Mu'minin, wende dhwamana watrendeya wo umma wa kiislamu. Ndjele wale kalima. Ngodjuso wonrihe, ngami tayari nrihe. Sha ndjele wezo hamba, hama hamba nihurihe. Ndjatso subuti kwezi Amiril Mu'minin. Nrihe kwezi, nrihe. Omar hamba, tsamba undjuse, ridjuse, wonrihe mimi. Mi nde urwayo. Ye swahaba hamba, la, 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 la. Tsina usubuti. Tsitso subutu. Amiril Mu'minin. Wende mfaume, amiri, dhwamana, watrendeya wo umma wa kiislamu. Wende udirije wo umma. Wende warenge plasi ya Abu Bakr Siddiq, baada mtrume ya hafa, Abu Bakr Siddiq ya hafa, wende sole twaifa. Wende udirije le jeshi, wende sawe ye dini harumwa ye duniya, wende sawe ye umma wa kamili, haina mndru ze amri piya ngwalindawo ze amri zahaho bo Amiril Mu'minin. Nidjuse djuniya la ngano, farine, na djuniya la zitrungu, na djuniya la matra, mafura, nihurihe, no, ndjatso subuti, nihurihe mafura na ngano, no. Mi nde urwayo. Omar hamwambiya, ثكلتك أمك. أتحمل عني وزري يوم القيامة؟ Naripveza ritimize kiswa ridjo uredjeyi hula, riwone namna Omar yadjoka ubuwa ye Baitul Maqdis, ye Baitul Maqdis. Huda wandzo riredjeyi. Sha ngamwandzo rimnike kiswa yinu, rimnike ze ntrosa zahe, he kiswa yinu, ili ridjo uredjeyi hula, riwone namna yadjoka ubuwa msihiri wa Baitul Maqdis. Omar hamba ishiya. Tsamba ngonriho, au ndjuse ndjirihe wa mi sha. أتحمل عني وزري يوم القيامة؟ Ye pvanu bo Abdurrahman ibn Aufi, ngodjoka urwa ye madhambi yahangu mimi ye ntsu ya kiyama? Hau hena mndru ngena ye madhambi yahe. Ye mdzadze wola, ulona ze ndzayo wanahe. Ye hwisha hauvumbuwa, hamba ngapvo mndru wambwa Abdurrahman ibn Aufi, hauvumbuwa. Hau hamba ye Amiril Mu'minin Umar. Halala wo hahe ngu repoze katsina haja nawo, ngwafo ha ndzaya, ye kudja isha kaidjo kaushtakiwa pvo bangweni kiyama, ndami. Ye mdzadze ula hanivumbwa mimi. Ye hwisha huvumbulwa wewe, hata udjoka udjitiya harimwa deba uka ngorwayo, djusa wonrihe. Be haina mndru ne madhambi yahe, haina mndru ne dhwamana yahe, haina mndru nizo yafanya. Djusa. Ula Abdurrahmani hatuliya. Wadjusa le djuniya, wariha Amiril Mu'minin. 2 heures du matin. Omar harwaya le djuniya la ngano. Na mafura, na zitrungu, na fidjo. Halirwaya. Randzi ho mdjini Madina. Hata ho msironi. Iyo tsi mahala karibu. Yapvo husa urohe midji ya malaho ya Madina, husa ngawe ho msiruni ho, ye midji ya hule iwe. Harwa le djuniya lila, harwa riye milima ila hata ya waswili hule mdzadze ulali. Omar hadzubisa le djuniya pvala. Namwishiye dhwamana muadilifu. Namwishiye dhwamana muadilifu e namna kukaya. Namwishiye dhwamana muadilifu e namna ya kukaya. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Omar havurisa le djuniya. Masikini madhwamana waritrendeyawo ezama zinu. Masikini maministri, ne madéputé, ne maprésident, ne magouverneur, ne mamera, ne mazefu wa midji. Watso udjuwa ka pvale maraiya wali hau kwadjala, hata we pvala le gari wapviri hata hotsohima mndru yapvahize mndru, na pvale mvua ngenyawo, watso uzie, bofu. Narendza tu bo Amir al-Mu'minin Umar rendele. Tsabu ye zama zinu. Ye magouverneur, ye mameri, ye mapréfet, ye maprésident, ye madéputé, ye mazefu wa midji, wali walala, na pvala wanikwa dhwamana wangale midji ne mabavu yahawo. Hata emvua ngenyao mwana wahe bani hao, hadungu ye ndziya ngwendo likoli ne mvua, ho mndru tso imisa le gari mndru awasaidiye. Haunga pvo djuwa kali, ho mndru tso imisa renge, yarenge rali djana, ila 10 euros, mndru tso renga 10 euros, ya imise le gari, renga uhule mbadji batsi wono bala kaye ngwendo likoli, urenge uhule mba mkate ulo ndziyani ho kapvatsi, yewe tsabwe ntsu wa kiyama no pvo bangweni kiyama. Umar ibn al-Khattab, namumtiniye j'aime spécial avec le respect. Namumtiniye j'aime spécial ngenendeleye kiswa bo watukufu. Namtiniye Umar j'aime spécial. E yatsuwa yamtiniya namtiniya waka yamtiniya ride mwenjezize j'aime. C'est kweli woyi mwanamme swafi. We mndru mwadilifu bo Umar. Kweli we udjuwa dhwamana wanikiwa bo Umar. Allah, Allahu Akbar. Subhanallah. Umar hantsi le djuniya lila pvontsi. Hosoni mwe mdzadze wole. Ye mdzadze katsudjuwa ka wola nde Umar ibn al-Khattab. Mdzadze katsudjuwa mba habari. Maskini, katsudjuwa. Umar habuwa yele djuniya. Hatowa ye nganu, hatowa ye djau, hatowa ye mafura, hatowa ye djau. Umar hatowa ye djuba yakanayo, hayihantsi pvontsi. Amiril Mu'minin, hatowa ye djuba. Hayihantsi. Handiso bihanya ye nganu na ulekeze shahula, ne mafura. Handja ho pvani. Ye mdzadze ula hamba bo mze, karadhi. Ba eka haza ufanya ubinadamu usa ufanya. Ewe mndru tso unidjuwa bo mze, wapvira pvanu. Utso unidjuwa. Wadja hundru wana walona ndzaya, huribelila shahula. Rantsi ba mdjo piha. Ye mdzadze hamba pvanu mdjo piha, rantsi ba mdjo piha. Ola Umar, yeka tsudjuwa ka ola Umar. Umar hamba no karadhi, ampiho. Umar handjo pvani ngupiho. Hambiye mdzadze tso ndo wangalo wana, ndo wangalo wana. Ndo wangalao. Ko wana wakaulila, ndo watuliza, watulizo wana, ndo watuliza. Wana ngwalila, ngwalila. Hamba tso ndo wangalao. Umar handjiya ho pvani. Hadjuse nyungu yakana lebwe, hayidjusa. Amirul Mu'minina Umar. Hatowa lebwe, hahosoye nyungu, hayilekeza, hatiye shahula, hashilekeza, hatawo mndro, hashipiha. Abdurrahman ibn Auf hahimi dja ngutsoroha matsozi. Hahimi ngutsoangala matsozi. Hadha huwa al-insan. Ewe mwanadamu namnadje woyi? Ewe mwanadamu namnadje woyi? E mndru woyi ura Mwenyezi Mungu. E mndru woyi udjuwa dhwamana yanikiwa. E mndru woyi udjuwa maraiya uka hanikwa dhwamana yatunde maraiya. Yani Abdurrahman ngushangayo. Woyi ndo la Amiril Mu'minin. E makafiri wamrao. Wakoisha le dzina lahe livumbulwe makafiri wo ndo rindindadja. Woyi ndo la yakauwana ne makafiri. Woyi ndo la yakauwana na Abu Jahali na Abu Lahabi. Woyi ndo la swahaba ya bushiriwe mbepvo. Woyi ndo la pvoko shetwani Ibilisa wa yehumra shetwani Iblis, yeuka mhara naye. Eka haisha Umar ngudjo, shetwani yeutawa. Abdurrahman ndiso djifikiriya. Woyi ndo la swahaba ikawo eka haheya usi umdru rindinda. Woyi ndo la pvoko eka harongoa wandru piya wo udaza. Eka nge ho mimbarini wandru wo utuliya. Eka hareme mdru nkode mdru kashindru udipva. Woyi ndo la swahaba wa djirma, wa nvuu. Haina mdru umstehi wo mndro. Nde yatowa ye djuba yayivuriza. Yandjiya ho pvani, yazingare nyungu, yahosao nganu, yahosao nganu na uvuziza mndro. La ilaha illa Allah. Huntsi ndo hahe. Huntsi ndo dahoni hahe. Woyi mndru mdzadze yatsohumdjuwa, woyi mdaho pvirandzi. Yatsohumdjuwa hata woyi ndo pvi. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Omar ndiso piha, ndiso piha yelekeza. Hatimizi ho piha. Omar hambiye mdzadze, tsikandze ezi sahani za ho wana wakohula. Mdzadze ola ngushangaya. Mbaba woyi na irumbi. Mbaba unu voreha watru. Mbaba unu sikiniya wandru. Mbaba woyi na iru na imani. Ha? Emdzadze harenge zisahani, Omar hapvahuwe shahula. Hashitowa harimwa ezisahani. Hashilekeza, shipvo. Hamba djuso watoto yapvo. Wadje wandiso hula. Watoto wadjusiwa. Wadje wandiso hula. Ngwalao. Ngwalao. Emdzadze wola hangaliya wola Omar. Katsudjuwa, kasidjuwa ka wola nde Omar. Ngumwambiyo. Hamba ya rajul. Wallahi. Anta ahaqqu bil khilafati min Umar. Anta alladhi tastahiqqu an takuna amira al-mu'minin. Wallahi. أنت أحق أن تكون أميرا للمؤمنين، أنت أحق من عمر. ما هذا، ما هذا؟ عمر أفضل من عمر. Emdzadze hamlapviya hamba ngamhulapviyo bo mbaba wewe. Ye imani waifanya, ne she irumbi, ntso uhudjuwa, wadja waona rilo na ndzaya, waroha wenda warwa ye shahula shinu djiripihe, warihantsiza ta shinu tsena shilo harimwa djuniya. Wewe, wende wastahiki utrendeye wo ummati Muhammad. Wewe, wende ulo na roho. Wewe, nde wastahiki ukana ye place ya Umar ibn al-Khattab, sha tsi Umar. E Umar uwo, tsi ndaye. Uwo katsuridjuwa ngasidje, e yabidi yakene place yahe Amiril Mu'minin, ndawe wewe sha tsi Umar. La ilaha illa Allah. Umar ibidi yakane place ya Umar. Ze ndrongoo wizo zidjinika wizo uka Umar kweli hastahiki yake Umar. Hata watsodjuwa Umar. Umar wa mmono wakubali uka woyi hastahiki yakaye Umar. Na ukwatsudjo kaula Umar. La ilaha illa Allah. O watoto waliye shahula wakura. Baanda wasa wakura. Abdurrahman ibn Auf hamwambiya, ya Amir al-Mu'minin, ye alfajiri ngiyo karibu ne adhani kaitsi hule, nari hamrongoza pvala bavuni hampara. Ngumnongoneyo, bavuni, hamrongoza. Karadhi baba na alfajiri ngiyo karibu. Ili ripveze redjeyi, rendzatru. Na ripveze redjeyi, rendzatru. Habari ndi na rendzatru. Be alfajiri ngiyo karibu, sha ile ba Madina ngwarilinda uraswali. Umar hambiya Abdurrahman ibn Auf, والله لن أتحرك هذا المكان. لقد جئتهم يبكون، فلا أخرج هذا المكان حتى يضحكون. حتى لو جاء وقت الصلاة أصلي هنا. Umar hamba ishiya bo Abdurrahman ibn Auf, swahaba mtukufu, ngamhulapviyo he le dzina la Mungu. Eka ndjo ubudjo pvahanu pvanu. Tsidja tsihundro watoto wanu wakaulila na ndzaya. Wasawali, tsina uroha pvanu. Mpaka tsiwaono he matso hangu ngwatsehao. Wapvitsile randraru nne za ndzaya, nami nde dhwamana natrendeya ye maraiya. Ngenitabisha wero. Tsina usiuha, ntsina ulala. Ntsi tranquille. Zelera wazipvitsa na zililo. Tsina ubudje pvanu. Mpaka tsiwono wana wanu wandiso tseha. Ndapvo roho hangu idjo utuliya mbapvi yandiso utuliya nibudje. Ndesho wakati wahe swala udja, nitso swali pvanu. Ngami ndawe nawo pvanu, sitso wadhini pvanu, riswali ho msiruni hunu. Umsihiri ye maswahaba, ngapvo walo iho ngwadjo uswaliza. Ali nge iho ngudjo swaliza. Uthman ibn Affan nge yapvo ngudjo swaliza. Maswahaba ngwao yapvo kantsi yapvo ngwadjo uswaliza. Sha ndja budjo pvahanu pvanu. Watoto ma maskini, na mdzadze maskini, watsula mba hindru wazingarwa ni ndzaya walila, nami nde dhwamana natrendeya le twaifa. Ndja roha pvanu mpaka watsehe watoto wanu. Na mwanike ze ntosa msaluye Amir al-Mu'minin Umar. Na mumnike ze ntosa randzi Amir al-Mu'minin Umar. Na mumnike ze ntosa za hishima mumsalimiye Amir al-Mu'minin Umar. Ya Umar ibn al-Khattab, respect, avec tous les respects, avec tous les respects, Umar ibn al-Khattab. Umar. Habaki. Handiso tsapvuha no watoto wala. Hatsapvuha nawo ye watsesa hata watoto wandiso tseha. Bo masihu pvala 4 heures du matin, 4 heures du matin. Baanda ya sapihe shahula ya waleza. Watoto wala wakura wandiso tseha ngutsapvuhe nawo. Ngudwenda mbiyo ye nawo hata ze ndevu zahe zindjiya le djosi ne le gaba yakaupiha. Nde ze ndevu zahahe. Hata watoto wala ngwadingo zingara ze ndepvu dja wese kuwale gaba. Kwatsudjuwa ula ndopvi. Nde ze ndepvu za Amir al-Mu'minin. Zidja ya djifu na vu na djivu. Zidja. Watoto wala ngwadingo pvangu wadjau. Ngutsabuho daye nawo harimwa. Yo dahoni masikini kula ne levu lila. No dahoni kula ze tabu zila. Ngutsabuho. Allah. Hasa tsabuha yena watsehe, hambiye mdzadze uloka ishiya bo mdzadze. Maudu, mdru udja mahala fulani pvo tasi 9h, 10h, 11h djau. Ika udjo pvahanu yapvo, ngudjo parisa wandru walo yapvo. Basi, ngudjo niparisa yapvo, kadjawambiya kaende Umari, hamba ngudjo niparisa pvahanu yapvo, udje uninkiwa, hindrini, udje uninkiwa mba hindru, hinu siku ndo djapvo erenga erasiyo, awedja werenga shahula sha mwezi, ngudjo dja mahala yapvo, ngudjo niona, halafu ngamdjo honesa wandru yapvo, haina mwezi, udo dja werenge rasiyo ya mwezi shahula, udja urenge ntsohole, piya udja udo garde we piya, eko mwezi rako djahisa, udja udo renga haina mwezi shahula shaho wana, ha? Ba wandru udo dja werenga. Mdzadze katsudja ula ndopvi, mdzadze, amkuna ubariki, ba wena imani, badi wena irumbi, badi wena irumbi, masikini. Umari ndza. Basi hatrende haka uswalize ya subuhi iyo, we ya saho mdjini Madina, we masiwa ya alfajiri iyo. Basi Abdurrahman ibn Auf hamba ukana ndjadjuwa. Ndjashinda natafautisha ze aya Umar yaka usoma, ne zililo za Umar. Hamba Umar halili hata, hama mdru yafiwa. Pvala ngutsoesheleya zelere mwana watoto wala wakanandza watsula mba hindru. Ngutsoesheleya le kalima lila. Ye mdzadze ula yahamba tsabwe yaritrende ye dhwamana hatru, yarirantsi rilo na ndzaya. Ye, le kalima lila litushe she hitswa sha Umar. Umar ngwatrendeza nguswali alfajiri. Halili hata, halili hata basi. Zililo kohoro halili hata basi. Hata wandru watimize swala kwatsudjuwa ye Umar arendedje zililo. Umar hendza ho dahoni. Dahoni mdrumshe no wana. Pvo tasi hadja oharimwa opvahanu we maswahaba wakodo undjiliana, ze zaka ziko utolwa, ne ze swadaka zinike mamasikini, waukazo do undjiliwa ze zaka ne izo, e mamasikini wodo hudja, yo nde ila zaka ikodo tolwa Waislamu, haina mwaha, ye ulo na mapesa yaye hata mwaha, ye utowe zaka yahahe, ngapvo wala watsona za uye ha mwaha, sha utowa ze swadaka zahawo, yado undjiliwa, ye hulwe shahula ne zindru, ye tulwa harimwa ze magaze, haina masikini, ye udja pvala harenge shahula sha mwezi, yo nde namna Usilamu wahantsi, sha tsi ndo ke matajiri wale masikini kwatsina. Le matajiri wohula, waridi watowa pvawo, ziundjiliwa, zidonyikiwa, ye mamasikini. Haizo Omar ende pvala, ye mdzadze ula haroha hula, ngudjo. Pvo tasi pvala ngudjo yatsahe mbaba ula, katsudjo ka ula nde Omar. Ngudjo yatsahe mbaba ula, basi pvo yatsengeleya afasi ya Omar, hawono Omar pvo yakantsi harimwa shehiri, hazingiziwa ne maswahaba piya, ye mdzadze hashangala. Ha? Ula ndo ula mbaba ula djana pvo masiku yadja, yaka unipishe mba hindru yanireya. Antsomona ngena wandru na magarde corps na wandru watukufu tsa wala. Ye mdzadze ula, Omar hamono pvo yadja. Ye mdzadze ula harindinda. Hapara mdru pvala. E ula ndopvi ula kantsi pvo hari pvala hazingiziwa. E mdru ula amba, ula nde Amir al-Mu'minin Omar. Ula nde Amir al-Mu'minin Omar. Mdzadze harwaye mihono. Ula nde Omar ibn al-Khattab. Ula yadjo. Yadja ka unipishiya ndjopvani. Yandjale gava ne ze nkudi ze ndevu. Namba ukana ye mtukufu raha na Omar. Ndola namwambiya ukana mdeya djana namba kadjastahiki yaritrende. Ndola namdeya namba uka kadjastahiki. Na pvanu wola namba kadjastahiki yaritrende, ye woyi ndaye yastahiki yaritrende. Ye mdzadze handja harara. Itsike pvanu haka unipara djende yanifunge. Itsike pvanu haka unipara djende yanipvehe prison yanifunge yanangamize. Itsike pvanu ngamwendo nangamiziwa. Itsike pvanu, mdzadze ula ngwandzo arambiyo atawe. Mdzadze handiso redjeyi, Omar hamono. Hambiye maswahaba, nampare mdzadze tsola yadje. Ye maswahaba wampara. Bo mdza, ngoparwa ni Amiril Mu'minin. Mdzadze ula ngudjo sha asididima. Mdzadze ula ngurindrindo. Mdzadze ula nge mhara. Ngena harara. Ngena wasiwasi. Ye mdzadze ngudjo sheruha he, la ilaha illallah. Iba mdjoka udja nifungwa pvo na deya ye dhwamana wahatru na deya ye dhwamana yaritrendeya. Ngutsengelwe pvala, Omar hampara. Omar hambiye maswahaba, namlekeze pvahanu pvanu muhentsi mdzadze mtukufu we. Walekezwa pvahanu mdzadze hantsiwa. Mrenge mba madji mumnike yanu. Wale warengwa madji yadja nikiwa. Namrenge mba hindru mumnike, mdzadze yaka wastawi. Alhamdulillah. Omar hamwambiya, Ishiya bo mdzadze, tsi upara pvanu ha ndrongoo mbili. Deux choses. Eya mwando, haina mwezi, mdru ndo djo pvahanu pvanu. Chaque mois. Ba kudjaka udjuwa mbese. Handjaka udjuwa, basi kudjaka udjuwa. Haina mwezi, randze mwezi montsi, hata ye mwezi 10, eni mdru tsina mwaye, ye udja pvanu adorenga shahula bure, shoka gratuit, ha? Mdru udja renge shahula shahe no wana ne famille gratuit. Yo nde ze mali za ho Islam, yo nde ze zaka, ne ze swadaka, si hundjila pvanu, haina maskini, ye udja pvanu arenge shahula, utsitabi. Haizo ngodjo nikiwe shahula sha pvaha, ngapvo wandru pvanu masahaba, ngwadjo urwaye madjuniya yao, wahurwaliye, we kuna urwaya, eshahula shahaho sha mwezi. Eka wo mwezi ngauhisao, mdru rudi udje tsena pvanu. Ha? Heni mwezi, mdru tsodja pvanu, mdru andzi hale dzina lahe. Ha? Uka mi mdzadze fulani, mukamala fulani, huregistrewa, heni mwezi udje udonikiwa. Yede mana naka upare ya mwando. Wishiya, eya pvili, tsika handza nihule, ze lera, watsula mba hindru weno wana, ne le kalima lila walamba, uka Amiri al-Mu'minina Umari, harirantsi, katsina haja nasi, halala uhahe ngudjibiwa, katsudjwe karili hauka ridjala, tsika handza unihulize, emakalima yala, ndjamba unisamihi bahi, ngamwandzo nihule makalima yala. Ne ze lera watsula mba hindru weno wana hauka mi nda mi nanike dhwamana ntrende ye wo ummati, hauka tsivotiwa no umma tsitrendeziwa, ne masahaba nde ntrende wo umma. Haizo yapvo ntsidjo uzisiwa zo ntsu ya kiyama, ngamwandzo unihulize. Mdzadze, nisihulidza djedje. Omari hambiya mdru pvale. Ndzo nihurume dahoni.